Hai, jadi kemarin saat aku buat konten tentang keycaps SA Profile, ada yang komen buat aku cobain keycaps JSA Profile dari Pressplay. Jadi langsung aja kita bahas. Mulai dari packaging, jujur untuk keycaps dengan harga 300 ribuan packagingnya ini bagus banget. Boxnya berasa premium. Keycaps yang akan ku review saat ini adalah Varian Rust. Setelah kita buka boxnya, kita akan melihat tray keycaps yang berbahan plastik. Traynya pun bagus dan keycapsnya mudah dilepas dari tray. Untuk kualitas keycaps sebenarnya cukup baik. Sudah menggunakan teknik printing double shot dengan ketebalan 1,4 mm. Bahan yang digunakan pun PBT, tentu lebih aman dari shine untuk penggunaan jangka panjang. Sekarang kita lihat tray kedua. Pada layer kedua kita diberikan numpad serta enter, escape, dan spacebar berwarna orange. Kita juga diberikan arrow dengan dua pilihan warna yaitu orange dan hitam. Lalu ada beberapa novelties berwarna hitam. Sayang kita tidak diberikan key puller padahal ada slotnya. Pada layer terakhir kita akan menemukan ekstra seperti Shift, Control, Alt, Windows, dan lain-lain dengan berbagai ukuran. Ini menandakan bahwa keycaps JSA Profile dari Pressplay support multi layout. Bahkan bisa dikatakan support hampir seluruh layout karena lengkap banget. Sekarang kita pasang keycapsnya. Keycaps ini akan kupasang ke keyboard ID80 dengan layout 75%. Sebagai catatan, keyboard ini menggunakan Alt dan Control dengan ukuran 1,5 U, dimana nggak banyak keycaps set yang menyertakan modifier ini. Untung aja Pressplay JSA menyertakan Alt dan Control 1,5 U. Kebetulan warna keycapsnya lumayan cocok ke case dari ID80 yang aku punya, yaitu putih. Setelah dipasang aku cukup kaget sih dengan tampilan dari keycaps seharga 350 ribu. Ternyata cakep loh. Mungkin ada beberapa hal yang kurang, seperti konsistensi printing legendnya. Di escape berwarna hitam tidak center. Lalu legend pada tambah dan sama dengan tertukar. Harusnya logo tambah yang di atas. Dan pada keycaps kurung harusnya kan ada dua model kurung. Tapi di sini hanya ada satu kurung kurawal. Tidak diberikan sub legend kurung. Untuk keycaps berwarna hitam dan orange pun printing legendnya tidak sebagus pada keycaps putih. Warnanya kayak kurang oke gitu. Selain itu sih aman, gak ada masalah. Kalau hal yang aku suka, pertama, keycaps set ini lengkap banget. Jadi kalian gak perlu khawatir keycaps ini gak support dengan layout keyboard kalian. Kedua, finishingnya termasuk rapi dan cakep. Apalagi untuk keycaps seharga 300-an. Ketiga, bahan PBT-nya berasa mantap dan solid. Kalau untuk profil sih selera. Awalnya aku kaget sih karena biasanya kan row F1 sampai F12 memiliki tinggi yang sama dengan row number. Tapi pada keycaps ini row F1 sampai F12 malah lebih rendah. Row pada number pun dibuat curvy gitu, jadi agak tajam ke atas. Selain itu perbedaan tinggi antara R4 dan spacebar terbilang jauh. Berbeda dengan keycaps pada umumnya yang menggunakan ketinggian yang sama. Tapi setelah dicoba ngetik beberapa kali, ternyata enak-enak aja. Gak ada masalah dengan profil seperti ini. Feel ngetiknya mirip-mirip sama SA Profile, cuma beda di row paling bawah aja. Apalagi pas mencet spacebar, itu feelnya beda banget. Bisa dibilang rasanya cukup unik. Bentuk keycapsnya pun dibuat rounded, jadi terasa nyaman di jari. Untuk sound profile, tentu keycaps tinggi seperti ini biasanya memiliki sound profile yang cenderung tok. Tapi apakah benar begitu? Langsung aja kita dengarkan typing testnya.
Overall, menurutku buat kalian yang mau coba keycaps dengan profil tinggi, bisa banget lirik keycaps JSA Profile dari Pressplay. Kalaupun ada kekurangan seperti yang kusebutkan di atas, mengingat harganya cuma 300-an sih, aku nggak bisa banyak protes. Tapi saranku untuk Pressplay kalau bisa diperbaiki, terlebih untuk quality controlnya supaya lebih worth it untuk dibeli. Seperti biasa, aku Vainila, terima kasih.